আমাৰ গাড়ীখন ব্ৰেক মাৰা গাড়ী, একদম ৰখোৱা গাড়ী। সি running. Sopinso aphansi pachor-iro, kalima kalanglo. Methang aning kehang atheng itum, kehang atheng itum chepak. To lasi kardom, lasi pini lamthe kevangthu mate nanglitum aphan video nangkevanpi nangkok alamthe abangke isi phere meme angsi nangklangrok. Mate tumi aron barim kekroi arat atum isi ning arong bohong pen ho ladak Taralangso mate Diphu kapale dunlo haladak. Halaso ahut pen penang an atum ke gari pen ta chongkoi bang chongkoi, gari pen ta accident abang ta dolo. Lasi penang an komes along juiphree alamthe abang le nangthan chompo lapen desi video vanpipo lapensi tumi ahet ghotona alamthe abangke ajahak atum rat atum chethan sai social media along pulote Welson Tisso KKCA inut kechokche ajoinesi rat atum lason akifung kepho akesung kepho nang puta rat atum chethan sai. Lapen isi kemanghu dam meme athe abangke netum amonit non, majok amonit non, handyman mate driver abang khang nangji. Nonke khang khesi hadak public atum mate rat atum karju ahut abangke driver abang phusi abisi lam kangtang mate kaningje. Lasi laso video lang-ik chom tha nanglitum. হা? উঠা মানা কৰিছে, আমাৰ গাড়ীৰ পেচেঞ্জাৰ নহয় এতিয়া। তেনেহ'লে? আমাৰ গাড়ীৰ পেচেঞ্জাৰ নহয়, আমাৰ ব্ৰেক মাৰিছিলে নে মাৰা নাই? আমাৰ গাড়ীখন ব্ৰেক মাৰা গাড়ী, একদম ৰখোৱা গাড়ী। সি ৰানিঙত উঠি গৈছে। আৰু ইয়াৰ পেচেঞ্জাৰ, এই পেচেঞ্জাৰো উঠি গৈছে, আমাৰ ৰানিং গাড়ী। তোমাৰ খালা driver atum tong chokche ma, mate hala nangkal atum masi chokche lo? Anke? Anke laso gari brake khang ma khang ke? Oh. Oh. Oh, oh. Ante nanglitum laso arni pen vang rapet pe ma? Chinine? Lasi nanglitum thekpon longlo, klangdak alamthe abang lahelo. Bang aso along ke ilitum abi dun nangne puvoiphit seta inut kaningje arloso do. Driver ke anung amek ave pu. Ahok, amek avedet tahai. Puvoiphit seta sangtha ne nangchethap-un lang pulote thap nangji. Pulote komatlo ados ke handyman lapen driver si kechokche pusi neli sodak pen pachini kangtung mate jongdun kangtung. Ya, alamthe abang lasi ingdeng hini along damthuphit lonang pader de pin pen dak abang neli pudam ingtung. Sex ahormu nanglitum chekhang ne pute hipi pen chichut lo do. Diya tha labang ne ningjedetlo. Nanglitum neli kosonsi kaningje ma pulote ardi nangli non lapen le comments along pachini non. A video lang-ik pheno me hai no videos ta. Sopinso aphansi pachor-iro, kalima kalanglo. Pachor-iro, lasi so atum ta laso keheno asai ke choklo ingtonnoi. Lapen nanglitum nangchohing chohing chungte ma, kalima kalang. Lasi nanglitum so video thekpon longlo. Kelang ate hijim meset therak meset. Pu-an sex ka-uthi pulote nanglitum penan dokok. Mate ne along vangji non, ne dokan nangdopi rong non, noktak rong non, labang le dotol. Nanglitum sex jongsi ar-i-o pulote ne along vangji non, ne along kam nangklem non. Noktak non, nok nangke non, lahailo kipu kangtung. Comments along pachini non, ne lam kaningje ahok ma, kalima mate heno ma me ma. Apai apu aphan ijot kejor arloso pute ne along noktak non ba le dothula. Yo. Lasi point number kethom along kevangthuji alamthe abang inut Angtong Ingti mate APHLC abangphu keklemvet mate lamjai sarpo spokesperson pu Angtong Ingti sir alangli chingki mepik an lapen tongsokot pen tumi hadak areng keso adim along paledunsi alangli medical anta keso hiat langlo. Lasi alanglitum kelang kedam mate kerapdam a video thihek pen lang-ik chom nol do. Lasi nanglitum ta video thekponlonglo. Angtong Ingti inut kethekser, kereser abangphu, rat aphan kangjinso tongsekot pen kerap thek abangphu pute Angtong Ingti aphan ke APHLC long live. Kai sose nangli chethe mate nangli arjon akai padothip nang mate pahaiver nang pusi YouTuber ahin ta nangliphan Arnam angno hirjume nangpilo. Lasi rat atum laso abangphu aphan pahaiji ma pahaihe ma nanglitum arideng ahin dolo. Neli ateng te YouTuber ahin ta chedondunlo lapen pahaidunpo pusi ningjedaklo. Alangli chingki mepik an. Alangli ke chinine abang alangliphan jokta ave. Alangliphan kachini saide. Asele karjulong anta alangliphan ke kachingtung saide. Yo. Lasi non abang ke isi ningduk meme, 4 number along ke abang isi ningduk meme alamthe abang ke lapu nangplangdet. Nangchoplangdet alamthe abang ke ilitum alongri along pulote chesong longle. No rest, no autonomous state pu anta laso aphuthak abang pu longle pute police atum halihi ke mekkri meklang, lihi ke ning arong aje, lihi abang ke lason chesong longle aphuthak ta angdeng kekhang ana ta do penang an. Lake Karbi Anglong police atum aphan ta respected jongsi nanglitum chipi thekthe pute Karbi Anglong police aphan ke go back puta pu nangkokpo. Lasi APHLC atum kachesong a-video lang-ik chom than nanglitum. You have not obtained any permission. You have not done anything. তোমালোকে পাৰ্মিশ্যন নোলোৱাকে কেনেকে কৰিছা? Move, move. কিয় কাৰণে আপোনালোকে পাৰ্মিশ্যন নোলোৱাকে কেনেকে আহিছে? একো ডিছকাছ কিয় কৰা নাই? Lasi video ta thekponlonglo, tumi 19, tumi hen neli tongsekot pen video vanji pu apor chelongledet, lasi pini vanronglo, lasi a-video nanglitum thekponlonglo, alanglitum police atum kether kehap. Anta alanglitum laso amei pachunveklang. Labang ke APHLC Sixth Schedule kangtang ajoine si kapachun unlo pusi, kapachun unlo pusi neli pulo. Lasi non ekai de nanglitum klem pakalote haiji abangsi neli choningrilo lapen la-an lam than pensi neli lam ingtonkoklo. Kardom.